mencari. Ola kam mbiar tahun si reh, sitingkatken ka los enda, telu tingkat siban. Adi soal kekurangen dana ula kam mbiar, enggo je Bapak Bupatita. Aku kunen saja Pak Bupati, amis pelcik ukurku. Ka kin maka 25 juta, tambahi pebelangi los enda, siap. Oke, tepuk tangan kita kerina ya. Kami pe salut kerina nganan kam anak kuta. Bagenda situasi kondisi banci dung jambur enda, maka kam pe sangap kerina. Sehat-sehat kam kerina mo bage, murah rejekindu kerina. Ya, silanjut. Acara selanjutnya, ucapan selamat datang dari pejabat kepala desa Kutarakyat yang pada kesempatan ini akan disampaikan oleh Bapak Sastrawan Ginting. Tepuk tangan kita kerina. Selamat pagi, mejuah-juah lebe man banta kerina. Yang saya hormati, yang terhormat, mohon izin Bapak Bupati Karo selaku pimpinan, Bapak Camat mewakili pimpinan wilayah Kecamatan Namanteran, Bapak Danramil, Bapak Kapolsek, terutama dan yang utama, pimpinan cabang Indomaret Bapak Joko Pamungkas, assalamualaikum Pak, dan juga Pak Willy, dan tidak bisa saya sebutkan satu persatu, yang pasti seluruh kru karyawan Indomaret, selamat datang, selamat siang. Yang saya hormati pimpinan SKPD Kabupaten Karo, yang terima kasih sudah berkenan hadir pada kesempatan ini. Yang saya hormati Bapak Sudarto Sitepu, anggota DPRD Provinsi Sumatera Utara, dan juga tokoh pemuda Sumatera Utara, Abanganda Roy Fahrabi Ginting, selamat datang. Dan juga seluruh undangan komunitas Lingkar Sinabung, terima kasih, selamat datang kepada Abanganda Jeremia Bangun, dan juga seluruh undangan yang tidak saya sebutkan satu persatu namanya. Jenari si paling ibanggaken kami, kam Sitepu si telu kesain, sesuai ras konsep visi misinta, ini adalah dasar untuk menyatukan kita kembali. Enda me situhuna makana kita berbuat, terinspirasi kita, makana siban gelar jambur enda Jambur Tambak Emas. Bage pe man bandu, puang taneh Ginting Sukamergana, mejuah-juah, selamat datang kam kerina enggo banci kam pulung i bas tengah-tengah jambur enda. Bage pe man bandu, Tarigan mergana, anak beru taneh i bas kuta enda. Bage pe man banta kerina, anak beru terpuk, si telu kesain, emkap anak beru tua, anak beru Cukubaka, anak beru menteri si ngukuri, i bas terpuk Sitepu Rumah Tersek, Sitepu Rumah Jahe, bage pe Sitepu Rumah Berneh. Tambah-tambah si kelengi kami kerina man banta kerina masyarakat Desa Kutarakyat enda, mejuah-juah man banta kerina, sangap encari, sehat-sehat kita kerina, jumpa pencarin, seh anak kerina isekolahken, gelah e pagi jadi rudang-rudang i tengah kutanta. Bapak Bupati, selaku pimpinan daerah Kabupaten Karo yang saya hormati, mohon izin berkenan kiranya untuk kami menyampaikan sekelumit gambaran pembangunan Jambur Tambak Emas. Ini awalnya kenapa kami buat jambur ini namanya Jambur Tambak Emas. Memang kerina masyarakat Desa Kutarakyat enda, Pak, banyak yang tidak mengingat sejarah. Jadi kami gali sejarah di bawah tahun 1900. E maka perpindahan kuta enda awalna, emkap gelarna Toraja Berneh, tetapi inganna i Tambak Emas. Jadi, penggelaren i bas tahun 1879 gelarna Tambak Emas. Jenari berselang berpuluh tahun, pindah kuta enda ku Perdeleng. Jenari makana pindah ku Tapin Lo Njulu, je isebut gelar kuta enda Toraja Njulu. Jenari maka pindah kuta rayat enda, nai gelarna Toraja Berneh, emkap pindah ku taneh kutanta enda. Emkap di atas tahun 1934, je ersada mbarenda puang taneh Ginting Suka mergana, anak beru taneh Tarigan mergana rikut ras kalimbubu Sitepu Sitelu Kesain, je isangketken me gelarna jadi Kuta Rayat. Enda me sekelumit kronologis pembentuken Kuta Rayat enda, maka ras-ras kari kita. Engkai makana timbul inspirasi si bagenda rupana? Ndai enggo isebutken panitia. Maka, adi pada jaman e, la lit kita si panjang punjuten. Kalimbubu kami Sitepu mergana, teriluh kami rusur setiap kita pulung, lebih kita 15 kali ngarihken los enda. Tapi bage gia, alu berkat toto ras dukungenndu, losta enda jadi inganta pulung. E maka saja pe pagi, endalah si bahan ingan perpulungenta, ula si sambari, ula si ban kede, ula si ban rumah, tapi enda me ingan perpulungenta. Terlebih kepada Bapak Indomaret, pimpinan Indomaret baik di Jakarta, Medan, dan juga yang terhormat kepada Pak Wiliandi selaku penyambung lidah pemerintah Desa Kuta Rayat, kepada seluruh karyawan Indomaret. Terima kasih sekali lagi Pak Willy, karena Pak Willy merupakan, kami anggap adalah Bapak merupakan bagian daripada masyarakat Desa Kuta Rayat. Sekali lagi terima kasih kepada Bapak Willy. Boleh kita tepuk tangan untuk Pak Willy Andi? Yang nantinya kami juga akan mengharapkan kesediaan Bapak Willy Andi. Nanti kami akan mengaturkan satu acara penabalan kepada Pak Willy Andi marga Sitepu. Sekali lagi tepuk tangan. Yang diterima langsung nanti oleh Bapak mantan kepala desa kita, Rustam Sitepu. Demikian yang bisa saya sampaikan pada kesempatan ini. Tadinya mungkin karena saya juga merasa tergugah dengan kata penyampaian ini. Saya akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan kita sekali nari si meriahna. Iya. Jadi bapakta enda pe cukup latih kak ngukuri uga maka dung los enda ras peresmian enda. Kuidah enggo keri deba bukna. Ya. Oh, mulai botak. Pagi ku salon kam. Selanjutnya, seh kita ku acara penyematan uis bekabuluh. Jadi kami undang dengan hormat kepada Bapak Bupati Karo untuk hadir di depan, Bapak Kepala Cabang Indomaret, Bapak Joko Pamungkas untuk hadir di depan. Begitu juga Bapak mantan Kepala Desa Kuta Rayat, Bapak Rustam Sitepu untuk hadir di depan. Dan kami mohonkan kepada panitia untuk mengaturkan penyematan cenderamata ataupun uis bekabuluh yang akan disampaikan kepada tamu undangan kita. Ya, baba uis ndai. Tepuk tangan kita kerina. Untuk pimpinan Indomaret, man kam kemberahen. Iya, tepuk tangan. Selanjutnya man mantan. Oh, ada tiga ya dari Indomaret ya. Selanjutnya kepada Bapak mantan Kepala Desa Kuta Rayat. Jadi, bage Bapak Bupati, bage pe kam pimpinan Indomaret, bage pe ras kam Bapak mantan Kepala Desa Kuta Rayat, Endam tanda keleng ate i bas kerina masyarakat Desa Kutarayat, pemerintahen desa, panitia, nandangi kam kerina kekelengen kami. Toto pengarapen kami, sehat-sehat kam kerina, bage pe ras panitia, ras kerina si muat bagin i bas ngelitken los enda. Janah toto kami, i bas kam sehat-sehat murah rejeki, tole pe tertulih-tulih kam nandangi anak Desa Kutarayat enda. Bagi si isehken panitia ras anak kuta ndai, seh ngasa gundari, kekurangen dana denga kami. E maka, i bas piga-piga wari ntah kari lah gia, berekenndu tuduhkenndu tanda keleng atendu ka nandangi kami. Tepuk tangan kita man kekelengen enda kerina. Bage kuakap. Ya. Silanjutken ka acaranta. Selanjutnya, kata sambutan dari Kepala Cabang Indomaret yang pada kesempatan ini disampaikan oleh Bapak Joko Pamungkas. Waktu dan kesempatan kami persilakan dengan hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Kepada yang terhormat Bapak Bupati Karo, Bapak Terkelin Brahmana, Sarjana Hukum, kepada yang terhormat Bapak Anggota DPRD Kabupaten Karo, kepada yang terhormat Kepala Dinas PU, kepada yang terhormat Kepala Dinas BPBD Kabupaten Karo, kepada yang terhormat Bapak Camat Namanteran Kabupaten Karo, yang terhormat Bapak Kepala Desa Kuta Rakyat, yang terhormat pemuka ketua adat Desa Kuta Rakyat, Kecamatan Namanteran, Kabupaten Karo, kepada yang terhormat hadirin hadirat yang berbahagia yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Sungguh bahagia kami pada hari ini bisa berada di tengah Bapak Ibu sekalian untuk mengikuti peresmian pembangunan Jambur Tambak Emas di Desa Kuta Rakyat, Kecamatan Namanteran, Kabupaten Karo. Kedatangan kami sesungguhnya bukan pada kali ini, tetapi pada tahun sebelumnya kami juga sudah hadir begitu terjadi letusan Gunung Sinabung. Dan pada waktu itu kami berkomitmen bahwa nanti pada suatu saat hari kami akan datang kembali ke sini untuk menyalurkan bantuan kepada warga di sekitar Gunung Sinabung. Tidak hanya harta benda, tetapi kita juga lihat sarana dan prasarana juga rusak, termasuk juga bangunan sekolah, sehingga kami melihat anak-anak kita, termasuk ibu guru, bapak guru, untuk proses belajar mengajar secara sarana mereka tidak memadai. Syukurlah pada hari ini kita semua telah diberikan rahmat dan hidayah dari Tuhan Yang Maha Esa, sehingga peresmian Jambur Tambak Emas di Desa Kuta Rakyat, Kecamatan Namanteran, bisa dilaksanakan dan semoga bermanfaat dan berfungsi sebagaimana yang kita harapkan. Jambur ini kalau saya sebetulnya tadinya bingung, jambur itu apa? Karena di tempat saya juga nggak ada jambur. Tapi setelah lihat gambar kemarin waktu saya ke Kabanjahe, baru saya tahu ternyata balai desa. Nah, semoga dengan adanya jambur ini bisa memberikan tempat sebagai tempat untuk menyelenggarakan kegiatan, baik hajatan, pesta adat, dan aktivitas lainnya. Semoga membuat tempat ini bisa mempererat jalinan persaudaraan warga dan mengembangkan kemajuan perekonomian serta budaya dan adat leluhur di sini. Selain di Desa Kutarayat ini, kami juga membangun jambur di Sigarang-garang. Namun pembangunan sampai dengan saat ini baru mencapai 40% karena kemarin ada kendala dari sisi logistik material karena ada longsor dari lahar dingin. Bapak Bupati yang terhormat, perlu kami laporkan juga bahwa kami dari Indomaret juga peduli pada masalah pendidikan, sehingga kami dalam kegiatan ini juga merenovasi SD Negeri 043950 untuk renovasi pengecatan, pemberian bantuan 113 seperangkat meja dan kursi, serta alat tulis, serta beasiswa kepada murid yang berprestasi. Kemudian, Bapak Ibu yang kami hormatin, bantuan yang kami salurkan untuk peduli bencana Sinabung total sebesar 600 juta yang dapat terwujud karena peran besar para pelanggan Indomaret yang bersedia menjadi donatur. Jutaan pelanggan Indomaret kami dorong untuk terlibat aktif dalam kegiatan memperbaiki kembali sarana dan prasarana melalui program peduli bencana alam yang diselenggarakan pada periode bulan Maret dan Mei tahun 2014. Sebetulnya kegiatan ini seharusnya sudah kita laksanakan pada tahun 2014, namun karena kondisi Gunung Sinabung sampai dengan saat ini masih apa ya, masih ada aktivitas erupsi, sehingga ya alhamdulillah di tahun 2015 ini walaupun masih erupsi, tapi untuk Desa Kutarayat tidak mengalami dampak dari erupsi yang saat-saat ini. Total dana dari pengumpulan peduli bencana ini terkumpul sekitar 2,6 miliar. Kami bagi untuk peduli bencana Sinabung, kemudian banjir bandang di Kota Manado, dan erupsi Gunung Kelud di Jawa Timur. Kemudian kami juga mengajak pada pelanggan berdonasi di beberapa kegiatan Indomaret, terutama pada bulan Januari sampai dengan April tahun 2015 ini, yaitu untuk membantu anak-anak berkebutuhan khusus di Indonesia, binaan dari Yayasan Pembinaan Anak Cacat. Alhamdulillah, dana yang terkumpul sekitar 4,3 miliar. Sebelum mengakhiri sambutan ini, izinkan saya memperkenalkan Indomaret, bahwa Indomaret adalah jaringan minimarket terbesar di Indonesia dengan jumlah hampir mencapai 11.000 outlet yang tersebar secara nasional, baik di Pulau Jawa, Sumatera, Kalimantan, dan Sulawesi. Kemudian, kami juga ingin memperkenalkan bahwa Indomaret secara visi adalah menjadi aset nasional dalam bentuk jaringan retail waralaba yang unggul dalam persaingan global. Kami juga mengajak dari investor lokal Kabupaten Karo untuk bisa berbagi bisnis dengan kami dengan membuka toko Indomaret, baik itu berbentuk badan usaha CV, PT, maupun koperasi. Demikian sambutan dari kami. Kami juga mengundang Bapak Ibu untuk berbondong-bondong berbelanja di Indomaret sambil berderma di Indomaret, sehingga akan makin banyak dana yang terkumpul untuk membantu saudara-saudara kita, terutama di Indonesia yang mengalami bencana. Terima kasih, sekian sambutan kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Pimpinan Indomaret. Gundari seh me kita paksana guna megiken sambutan, bimbingan dan arahan, sekaligus peresmian dan yang nantinya akan dilanjutkan oleh penandatanganan prasasti oleh Bapak Bupati Karo. Waktu dan kesempatan untuk memberikan kata sambutan buat Bapak Bupati Karo kami persilakan dengan hormat. Mari kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah. Mejuah-juah. Sinihamati kami kam si manteki kuta, kuta rakyat enda, Sitepu mergana, si telu kesain, bage ka pe kam kerina Muspika, Kecamatan Namanteran, tokoh adat, tokoh masyarakat, tokoh agama, bage pe kam donatur, tamu undangen si enggo pulung bas jambur tambak emas enda. Pertama-tama sikataken bujur man Dibata, ja lias atena kita pulung bas jambur enda guna ngeresmiken jambur tambak emas si enggo ndekah ini sura-suraken, ja bas jam pagi-pagi enda enggo ka banci kita kundul bas ingan enda. Kami pemerintah daerah Kabupaten Karo, pertama-tama bujur kataken kami man kam kerina anak kuta, i ja enggo ersada arihndu, i ja enggo lit kearifan lokalndu, i ja enggo pengingetndu bas sejarah kuta enda. Enda kami pemerintah sangat apresiasi kal, janah enda harus itingkatken ras sipebetehken man teman-temanta kuta si ndeher ras kita, uga kin kita gelarna bagi kalak Karo si ajarken nini-ninita nai. Kami pe pemerintah daerah labo banci lupa i ja ngelitken jambur enda si rusur belasken kami, adi la lit anggaran pemerintah nari ningen, maka sibangun siripe-ripeken ningen. E maka bas kam panitia khusus si enggo ndai mbacakenndu ndai laporan keuanganndu, bas si enda ula kam kitik ukurndu ntah uga karindu ngisa atendu, kami pemerintah sesuai ras komitmen kami, maka banci dungi kami erkiteken piga-piga ndai SKPD, kusik-kusik man aku. Sidungi nindu, Pak, sidungi nindu, Pak, nina langa disenku sada labo lit nake. Aku terus terang, sebab aku sering kuakap ras aku anak kuta rakyat enda. I ja sejarahna sanga ngungsi pe ningen kita bas kuta bas uka. Bage ka pe dung ngungsi mulih ku kuta. Enda idah ngerata ras taneh, aku pe kitik kel ukurku, adi kune lit si kemalangen ningen, lit si erjabu ningen, ku ja nge baba penghulu ningku, baba ku kuta si deban je cakapken ningen. E maka sangat miris kel aku, maka imotivasi panitia, man teman-teman si kuta enda kerina, bage pe penghulu, ternyata bas perdalanenna seh bas jam enda enggo berdiri jamburta, e maka sikataken puji man Dibata. Maka sipeduaken bujur sikataken man pemerintah desa, bage kam pejabat si enggo lanai penghulu, bage pe panitia. Enda salah sada wujud kearifan lokal. I ja kam ersada arihndu, ras pe lit ka perbeben-perbeben, enda hal biasa. Sebab e dalanta erlajar gelah kita megegeh. E maka kami pemerintah sekali nari, bujur ning kami man bandu, erkiteken pemberdayaan arah pemerintah untuk desa ternyata terwujud bas kuta rakyat enda nari. E maka sipeteluken enda harus itingkatken. Jambur enda inganna adi siinget sejarah ninta ndai, sakral ia, suci ia. Jenda me cakapken kalak runggu, erjabu, si lit kepaten, permasalahan-permasalahan kuta, pembangunan kuta, tempatkenlah jambur enda ku bas inganna. Ula kari siban kari jambur enda ingan meriah-meriah, umpamana ingan erjudi, e lanai pas. Ntah landek pe ita, landek erjengki kita, e la ka pas. Merha nina kin, merha. E maka man kam kerina kam tokoh adat, tokoh masyarakat si kuta, jaga jambur enda gelah tetap suci, gelah pasu-pasu Dibata teridah bas jambur enda, bas hasilna, bas inganta runggu. Enda sada komitmenta, sebab enda harus ijaga identitasta. Kami pe pemerintah sangat berupaya sampai gundari gelah dalan evakuasi ningen tembus ku Telaga. Sebab sanga ku Telaga sange aku ngenen pengungsi mulih ku kuta ningen dalan-dalan ngabo dung sekitar 6 kilometer erkiteken Taman Loser. Tentu sangat sulit kal untuk nembussa. Tapi bage gia coba arah dalan masyarakat sidalani saja lebe, dungna ker mejile nge. Siterusken saja dalani. Labo kusuruh enda, tapi siangkan kita. Sebab enggo me sange dalani kena sanga Telaga nari mulih ngungsi nari ku Kuta Rakyat. Enggo me iperjuangken ternyata perban Taman Nasional Gunung Loser, je terlibat dunia, mulai PBB, Departemen Luar Negeri, Deplu, ras debanna. E maka mungkin sange la pas nge dalanna ateku, sebab enggo me aku ngerana ras Bupati Langkat sange, Bapak Ngogesa Sitepu, enggo ban kami perjanjin sange. Enggo lit perkomitmen antara pemerintah Karo ras pemerintah Langkat, MOU untuk jalan tembus. Ternyata langsung asak ka kuasak sange ku Jakarta, lenga jebol. Enda kari mulai ka teruh nari ateku. E maka reh sendah tamuta. Lit kira-kira istri atau ikataken nia di orang rumah atau nyonya menteri-menteri si Jakarta nari, rombongan ia lit 65 kalak. Sekali sekitar 1 jam, 2 jam nari enggo seh ia kantor. E maka ula kitik ukurndu sentabi aku man bandu, kami kejajaran kami, mis kari kami ku mengkat kang kari ku tiga, ku kantor ngalo-ngalo tamuta ndai. Je kari ntah kucubaken ka ateku, ntah banci ker tembus evakuasi ndai ku Telaga ndai ateku. E maka kam pe kari tading jenda baba bas toto. Adi ras-ras kita kerina mbangun kuta, kai si iarap kita, pasti terwujud, enda enggo siwujudken arah mbangun jambur enda. E maka aku pe la gedang ngerana man kam khusus panitia, labo terjeng jenda ka perjumpanta, pagi kedun bas ja kurangna ka, reh kam ku kantor, enggo me ndai kusingetken aku la kueteh gua buena. E maka ras SKPD kari kam pagi hari-hari, apai si idahndu je e lah pagi tepetindu. Ma bage, Impal. Ue nina anggota ndai ia, ndai ngandung ka atena ndai. Lang aku ndai ngerendeken ndai sarudung erdoah-doah ndai, ngandung ka ateku ndai. E maka je Impal ku Sudarto kari tah banci kari rende. Mbue nge ateku ndai ngerana, tapi lit pagi sada masa. Lit sada masa pagi, je ka kita arih-arih, uga cara mbangun kuta enda ka, sada nca harapenku, kita gelarna enda peresmian ningen, peresmian ula min si meriah-meriah kal teridah. Artina, lit denga teman-temanta si ngungsi, si kuta piga-piga kuta gundari, singet ka min lah gia, adi labo lit kari pembereta jenda nari, gule ntah kai, minimal toto lah gia. Siban kari totota, kita sekalak-sekalak jabu, gelah ia pe kerina sehat-sehat, siap menghadapi bagi si gua pernah sirasaken sanga kita ngungsi ku tiga. E maka si bage bas aku nari, mejuah-juah kita kerina. Yang akan dilakukan penandatangannya oleh Bapak Bupati Karo, Bapak Terkelin Brahmana, Sarjana Hukum, dan Bapak Joko Pamungkas mewakili Indomaret. Tepuk tangan kita kerina. Indomaret untuk keluarga, melayani kebutuhan utama sehari-hari. Indomaret milik bersama, Indomaret pilihan terbaik. Tepuk tangan. Iya. Sebentar diabadikan oleh rekan pers, awak media yang hadir di depan prasasti sebagai pertanda telah diresmikannya Jambur Tambak Emas ini. Senyum, satu, dua, tiga. Walaupun nanti Bapak Bupati beserta rombongan meninggalkan los ini, kami harapkan kepada kita sekalian masih tetap untuk melanjutkan rangkaian acara yang telah kita susun sampai akhirnya nanti diabadikan. Gelah mis cetak ya. Aturken ka luah Bapak Bupati ras rombongan ndai nake. Berkat Bapak Bupatinta menuju Kabanjahe, tedis kita kerina landek kita lagu mejuah-juah. Selamat jalan ikataken kami man kam Bapak Bupati beserta rombongan. Sehat-sehat kam seh ku inganndu. Mejuah-juah, Dibata si masu-masu kerina pedaindu sangap kam mencari. Seh sura-surandu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Terima kasih, Indomaret. Mejuah-juah kita kerina, Bapa nande mulia. Rikutken tuah sangap kerina, nangtang kerina ngalap-ngalap namo. Kam nande kami ras bapa kami, sahur kena kerina metua. Berena sangapna man banta bapa nande, ngayun tendinta ijujuri Dibata. Berena sangapna man banta. Ea, tepuk tangan lebe si meriahna man banta kerina sekalian. Enggo sukses acara peresmian ndai, Bapak Bupatinta pe enggo harus meninggalkan tempat enda. Gia me tenang denga kita. Banci kal lanai kam tenang rana ndai bendahara ndai. Tenang denga kam. Adi tenang, kerumah-kerumahina kam kari siap kam kerina ya. Eng ne maka ngandung ia ndai. Kuja nge kari buat 25 nari tena. Ya, kam orang tua kami si darat denga pe, mari, ku bas. Siap denga inganta, mari. Siterusken acaranta, gundari enggo lanai perlu tegang-tegangsa. Jaga di siakap enggo pas acarana si suruh. Adu perkolong-kolong ah, si adu. Rende penyanyi ah, si perende. Man ateta, man. Mengko bage? Gia lit denga acara. Ya, e maka gundari seh kita ku acara. Idiloken kami ka lebe ku lebena man kam Bapak Kepala Desa. Kepala Desa kuta enda, lit denga ka ate iserahken man bandu e me kenang-kenangen. Sehat kam, sangap kam mencari seh sura-surandu, ulanai jumpa atendu ngena. Tepuk tangan kita sekali nake. Iya. Foto, foto ya, gelah masuk TV. Siat kena kali bahasa. Kepala desanta pe ndai enggo kasih cabini, oke. Gundari lit denga, lanai bo melala kata sambutenta, arah si enggo itetapken panitia, enggo seh kita kata sambuten si pewaluhken, kata sambuten kedelapan dari 78 kata sambutan. E maka 70 nari ngenca. Jam-jam 5 e kari ngom kita man. Nggak ngerti kalian kan, Pak? Ah, iya, gengken. E maka gundari seh kita ku acara kata sambuten selanjutna, e me kata sambuten pemerintahan desa, mewakili pemerintahan desa Lingkar Sinabung yang pada kesempatan ini akan disampaikan oleh Bapak Jeremia Bangun. Waktu dan kesempatan kami persilakan dengan hormat. Tepuk tangan kita. Enda kerina kita si bas Lingkar Sinabung kuta-kuta, enda pe iundang, Bapak enda menyampaikan kata sambutan man banta kerina. Iya, mejuah-juah man banta kerina. Iya, dage si hamati kami, kam PT Indomart, Kepala Cabang ras jajaran ndauh kerina, bage pe Pak Sudarto Sitepu, anggota Dewan Provinsi Sumatera Utara, tokoh pemuda Pak Roy Farabi Ginting, Selamat datang kataken kami man bandu i bas ingan enda. Jadi, pertama lebe, sikataken mbue bujur man Dibata. Sebab engkai, seh paksa gundari enda, iberena denga kesempaten man banta kerina si pulung enda i bas acara peresmian Jambur Tambak Emas Kuta Rakyat, Kecamatan Naman Teran enda. Ya, dage bagi kata ndai, adi turi-turin kalak Karo, ertutur me enda kita lebe gelah enggo kari sitandan, ma bage. Aku gelarku Jeremia, margaku Bangun, bere-bere Surbakti. Kita tading i Perteguhen. Ya, jadi aku mantan kepala desa, gundari lanai. Ma bage. Jadi, aku me i jenda sebagai babah perwakilen i bas empat kecamatan i bas teruh lingkar Sinabung enda, Kecamatan Simpang Empat, Kecamatan Naman Teran, Kecamatan Payung, Kecamatan Tiganderket. Jadi, aku me ndai ipercayaken teman-teman ras pemerintahen enda selaku koordinator i bas radio. Radio si baba-baba penjabat kepala desa enda, enda enggo mbue jenda. Adi kepala desa panggilenna Uruk, adi sekdes panggilenna Balur, adi Aron, em relawan, lit ka Bankom. Adi masalah Gundaling pernah begindu, Beraspati, enda enggo sandi bas SKPD, si lit bas Pemda Karo enda. Dage enda me lebe, i bas si pemena enda aku ngerana, kita si erbahan tuturna sekalak-sekalak. Jadi kami jenda ngerana, i bas bencana Sinabung enda, bage kata ndai enda labo si niarapken kita, tapi enda kerina peraten Dibata kap, sabap si erban delengah labo manusia, tapi Dibata, ma bage. Tapi si buah la hikmahna, i bas kejadin si bagenda rupa pe, ngasup denga ka kita erban acara si bagenda rupa. Kita tole ncidahken terkhusus masyarakat Kuta Rakyat enda, ncidahken man jelma si nterem, si ndaraten bas kuta enda nari, kita mensyukuri kai si terjadi. Ula sibuat segini hatipna. Mesui naring, mesera naring ate kami e. Adi nin bage kata Pak Bupati ndai arah Pemda enda, erban jambur enda la mungkin banci pajek. Em sisyukuri. Sada ngenca perlu siinget. Berarti Dibata lenga dung erkarya i teruh selingkaren Sinabung enda. E maka enda me karya Dibata e icidahkenna arah kita, arah penampat jelma si nterem. Kita nge enda ersuruh, Dibata nge enda ersuruh man banta, sabap engkai pengasilenta e, pendapatenta e, lit kerina bagin kalak si deban. Jadi enda me sisyukuri. Jadi tole nari kataken kami, kami selaku i bas radio komunikasi, seh asa gundari enda. Ya, seh asa gundari enda kami berusaha la lit korban untuk Sinabung enda, la lit korban jiwa, tapi ula simasuki si apai si larang pemerintah. E ngenca pindoken kami. Maka kami kuakap, ya, mungkin pernah idahndu jenda kiam-kiam, ya, kami enggo kenca harapen kami, gelah ola lit korban, la ngupah kami besar di sorga. Relawan ningen e berarti enggo sanggup kami untuk menghadapi sebagai rupa, tapi labo arah gegeh, tapi kami tetap konsultasi ku PGA ntah pe vulkanologi. Jadi enda me, ate kami sitik ngerana si bagenda rupa, gelah man bandu kerina, terkhusus bas Desa Kuta Rakyat enda. Syukurilah kai si lit, sangana i bas lingkungenta enda. Janah pe, bujur ka sikataken man Dibata, enggo ka kita ngasup pulung erbahan acara si bagenda rupa. Jadi mari dage, i bas tengah-tengah kuta enda, penjabat selaku kepala desa, e me anak kami enda Ginting mergana, i bas enda pe, mari dage, sitatang-tatangen kita, siajar-ajaren kita, sijadikenlah los enda bage kata ndai, los si ngen runggu ercakap-cakap guna si mehuli. Man bandu pe, si tepu, si telu kesain, si manteki kuta enda. Kataken kami mejuah-juah bandu, teruslah berekenndu masuken sokongen nandangi pejabat, sebab adi kueteh, adi anak kami enda anak berung i tengah-tengah kuta enda, ma bage, kam nge enda harus jadi tokoh adat, gelah alu bage. Guna ngepkep jelma si nterem enda ngasup ia ndalankenca. Lang adi kesekalak kuak ia, banci kari nandangi pipina pe nandangi telu, idahndu mulai ngasakna pipina enggo sada, dua, je tambah sanari kari buk neng burak. Oh, bage. Ula. Jadi, enda me kata kami, man banta kerina, selamat kita memasuki jambur enda, adi arah gelar enda, tambak emas ningen e, lo padah tambak emas ma bage, tambak nurung saja adi berhasil, meriah cakap, APK los adi berhasil, inganta hari-hari. Pendungi kata bas kami, si mewakili empat kecamatan ngatakenca, mejuah-juah man banta kerina, syukuri apa adanya. Bujur. Jadi, Bapak enda me si rusur mereken informasi ku kerina kuta-kuta ka. Bagenda gundari paksana deleng, nina Bapak enda me rusur e. Jadi arah ate, e maka pemerintah kuta ka katakenna man banta. Ya, bagenda gundari deleng, tenang saja kita nina. Bapak enda me lebe si dilo vulkanologia. Jadi Pak Bangun enda me koordinator kami, ning kami lah. E maka kami si erhate-hate enda. Sebelahna e lit ka e, Om Endro Lewa, ya. Ini juga juru foto yang memberitakan Sinabung ras desa-desa si lit bas lingkar Sinabung enda. Are kam rusur kita reh dat bantuan donasi ku kuta-kutanta enda. Tepuk tangan ka lebe man Om Endro Lewa, ya. Fotografer Sinabung, ya. Oke. Jadi, bujur bas kata sambuten enda nari, silanjut ka lebe. Piga-piga nari ngenca kata sambuten dung kari si siaduken pengan. Sabar, Bi. Oh. Dung kari siadu, tenang saja kita, ya. Selanjutnya kita dengarkan kata sambutan mewakili tokoh pemuda yang pada kesempatan ini akan disampaikan oleh Abanganda Roy Fahrabi Ginting. Kita sambut dengan tepuk tangan yang meriah. Mejuah-juah man banta kerina. Sinihamati kami, kalimbubu kami si mantek kuta, kuta rakyat Sitepu mergana, apai pe labo sendobahen. Bage ka pe kam orang tua kami merga Silima ras beru Silima. Bage ka pe kerina unsur pemerintah desa, kuta rakyat, tokoh-tokoh masyarakatna kerina. Terlepas ka sinibanggaken kami kerina teman-teman relawan Sinabung si enggo reh pulung kita jenda kerina, bage ka pe ndai Pak Jeremia Bangun, bage ka pe sinihamati kami, impal kami anggota DPRD Sumatera Utara, Sudarto Sitepu, enggo sempat ngana waktuna reh. Keluarga besar Indomaret, terima kasih, Pak, atas seluruh dukungan sampai hari ini peresmian. Semuanya, kalau bahasa Karo katanya di sini, bersatu terus, menyatu dengan rakyat. Selanjutnya, sinibanggaken kami pelaksana kepala desa, senina kami Sastrawan Ginting, bage ka pe senina kami Satar Ginting, si terus kami berkomunikasi selama enda guna pembangunan losta mulai dari awal. Enggo banci terwujud bagenda bentukna. Endam sada sungguh-sungguh akap kami kebanggaan kami, karya monumental.